Rinaldo, insemenìo, te torni scoea sensa el to sorze, ara de no perderlo, te voe ben, poareto. Grasie, ma. Dai che finalmente tornemo al casteo. Ah, mi me a pasavo mejo casa. Dove se sentemo? Vardè, metemose qua, xe l'unico buso vodo del vagon. Pronti? Vanti. Ma scoltè, tosi, iero drio pensare. Saria na novità? Tasi, iero drio pensare. Ghe xe na roba che gavì inparà o ve xe rimasta impresa in sti do ani coi peoci d'oro? De no smisciare a bira col vin. Par mi chea volta el discorso del custode, fenomenae. Ostregheta sì. Tosi, ricordeve sempre che co a merda strinze el cueo, ghe xe solo do robe che te poi far. Te te poi cagar doso, certo, o te te poi ingegnar. Na buseta inte e frasche o un canton nascosto pol eser na mana, no ghe xe mejo posto. Più te scavi tra i rovi, più carta te trovi, ma se te vè un fià più in là, na solusion se farà. Xe giunto de boto el grande momento, ma ancora na volta te digo, sta tento! No te saresi el primo a rovinarte e giornae perché pa a presa se ga cagà inte e braghe cae. Che lesion de vita!